Ajirpo lapen jirpi atum, ajir dingklui aphi neli pini nanglitum aphan labangso video pen ajok akaprek atopic mate akaprek ason nanglitum aphan nangpaklang aphansi neli chesiklo. Pini neli nanglitum aphan nangpaklang ke lahenlo. Hakoko ahormu, ilitum Karbi akhei atum phusar phisar atum kabirti tang hakoko ahormu ilitum theklong lapen ilitum ahemtun along do. Si labangso ahormu pini neli nanglitum aphan nangpaklang aphansi chesiklo. Si labangso ahormu nanglitum aphan nangpaklang plengko, nanglitum kadokave aphan choningri lahenlo. Pini nanglitum jongsi labangso video mate alam arjan kelang chenglang lapen labangso channel along kevang chenglang pulo tangte channel ke subscribe ji aphan neli nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo. Lapen video kecheng pen ha kejut-an sitame kelang aphan sitame pachoningri thule thotlo. Tangte ilitum a video ajir pading nanglo, pini a video itum lang nang. Neli nanglitum aphan nangpaklangji ason ke lahenlo. Aphrangsi nanglitum aphan nangpaklang ke lahenlo, dak neli along, neli rideng along la do. Laphan ke roi pengkhera pusi ilitum Karbi akhei atum kipu. Roi pengkhera lake pinso atum ta chethon, lapen arloso atum ta chethon. Labang ke avai kangbihek, avai kangbihek athe ke lahenlo, lake osomar atum aroi pu henlo. Osomar atum aroi, sitame ardikpik, 100 grams, gram 100 bak ta dokaiji, kardik. Si laphan ke roi pengkhera pusi kipulo. Roi pengkhera pinso atum ta chethon, arloso atum ta chethon. Sitame la avai kang kebihek pusi labang ke arloso atum, osomar atum aphan aroi pu henlo, ilitum kachinidam abang ke. Sonni nanglitum aphan nangpaklangpi abang ke lahenlo. Non neli rideng la do, saini hem. Labangso saini hem lake chomang abeha bepar keklem atumsi kevan. Ilitum chini, ha-i along Teron alam along jongsi aphurkimo jongsi itum chingthum damlo, lang atomo jongsi itum lang damlo pulo tangte hadak chomang bepar ke, abeha bepar keklem abang ha-i alam o ha Longdili aphan kethan dam alam ilitum arjulong. Si halabangso achomang atum kevan nangkejor asaini hem lahenlo. La chohet masing ke lason henlo saini hem. Lapu abang ke alo saini hem aphan bata punoi, saini hem aphan Karbi atum kipu ke akethe abang aphan ke api pulo, pen akup aphan ke alo pusi kipu. Labang ke aku api lo, labang alo lo, pen lo. Alo pen api angbong ladak ari do, la ari kerupji, dak ari abang ke hingno dak lo. Si lapu na doji lapen ladak kepavur adim dolo. Sitame labang ke ajir kedingpik pusi, arta dopiklo pusi labang ke hingno dak lo. Sitame ahokpet abang ke la isi saini hem lo, lapen ladak ari ta do pen kachoherek-i ahormu ta dolang. Laso asaini hem sitame arta jongsi itum lakha damlo pulo tangte ajir keding thektik, arta kedo thektiklo. Henlo nanglitum aphan pachini dam abang ke. Kejut mate kejutsi kalilang. Ako nanglitum aphan ison paklang thu ke lahenlo. Ilitum ave udon alam dun along tame itum chetheklong. Honsar alam ilitum jasemet honsar athe ke ki chabi pu ta punon ave kimi itum kachethang abang ke. Labangso chabi alam tame itum arjulong. Si labangso honsar ta nanglitum aphan nangpaklang-iklang. Honsar ke lahenlo. Hako penang pen ningkan 50, 60 mate ningkan 100, 50, 60 ta soselo, ningkan 100 aphrang honsar lo la, la ki lo, lapen la ari lo, lasi non anda stainless pu non alam kethek kere atum abang kipu. Angru chochepin ari ta ningkan 100 bak ta dolo, sitame non anta angru chochelang lapen ahonsar ta mesenlang. Si laso honsar tame keban thektiklo, hormu barim angbong pen la ta isi lo, pule neli nanglitum aphan ako nangpaklang thu abang ke. Ako dunthu nanglitum aphan nangpaklang thu lahenlo, chomang abeha bepar keklem atum halabangso ahut prekjam prekjam ahormu vanvan, latum ahormu angbong pen jarong, chui, lapen prekjam prekjam ason kevan angbong ta halatum kevan angbong isi ajarong sudo labang ke chomang atum kevan ajarong pusi la ta pulo. Si labangso ajarong ke lake arta kedo thektiklo la ta, sita non anta pusi dolang, kirim kibi atum abang rim pamelang. Si la ta isi hormu barim lo pini neli nanglitum aphan nangpaklang thu. Lapen ako nanglitum aphan nangpaklang thuji ason dolang la ilitum Karbi akhei atum marjong pu do. Marjong lake piri kethap amarjong do, lapen prekjam prekjam ahormu kethap amarjong do. Si labangso amarjong angbong pini nanglitum aphan isi marjong so nangpaklang-iklang. Lahenlo. Labangso amarjong ta kibu anta nanglitum lang-iktha. mepik, langmepik, bolotpik, non het non rai amar jong kalilo, ningkan 100 aphrang atheke labangso ahemtun atum ha inglong kedo ahut pen mate labangso ahavar kedo mate ha inglong kedo ahut si labangso amar jong kibu pusi pu, lasi labangso amar jong non anta mesen lang thangthelang, langmepik, nangli ta kuplo lapen lake amar jong lo. Lata hako ahormu angbong pen keban thekthek ahormu lo. Non kejutsi nanglitum aphan nangpaklang thu lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum East India Company dak India havar nangkedo un ahut East India Company atum pen ilitum Karbi akhei atum che-close-pik mate chetebokpik pu ilitum pudam tame, kopi apotsi chetebokpik ma pu neli nanglitum aphan nangpu kangtung ke lahenlo. Halabangso ahut hormu hortar ador jumpikpik lang, non pen jongsi ilitum pangbarlo pulo tangte sok imun along ke poisa isi lapen chainong ehai along ta sika hini, lapuson ahut mate aduli, lapuson apor ahut ilitum pirthe adang Karbi akhei atum along pirthe adang kelongle ahormu Karbi akhei atum along ison ahormu kelong do, hala abang ke kopima pulote laha, laha ilitum kadokave ta chini, sitame non ove kimi atum ke labangso laha sitame ilitum kachinine atum ketheklongle atum ta ke-ongpi dolo. Si laha asai katiki ke ilitum Karbi akhei anvet pu East India Company atum chini pame, labangso ajoine si East India Company atum pirthe prekjam prekjam ahormu abang ke ador jumpik sitame laha ke ilin sika pho pensi latum kenam pon pu henlo. Laha ador kedo-ong Karbi akhei atum lapu-an si tangka maha halabangso ahut dolo. Halabangso tangka make a-coin lang, mate aduk poisa lang, angbong kok vangji. Si labangso poisa pen ajok halabangso ahut Karbi atum takri akup ta en lapen labangso poisa pensi kani kecho hala me kepasopo, kani along kebat ta labangso poisa si kebat pu henlo. Ante si labangso poisa ake-ongpik ajok Karbi atum ta kachingthurdun dopik pusi halabangso ahut chethan. Si pini nanglitum aphan hala East India Company atum angbong chitim kok vang poisa ta neli nanglitum aphan nangpaklang lang. Lahenlo, East India Company atum apoisa lo, angbong kok vang lang, angbong kok vang ajoine si takri akup ta en me kar takri hon kejeng ya takri ilitum Karbi akhei atum chini, enbom lapen hon kephir kethak along, hon kapherang-i, hon kejeng takri si akenangsot do si ladak klardak pen ketok do ho, East India Company pu ketok do. Lasi labangso East India Company apoisa lo la, atangka lo. La atangka aphai ko-an dong tok lone, ladak thangta kelangji avarsai ave sitame, East India Company a-symbol a-logo do lapen lapunat apoisa la-an pu ketokte sitame East India Company pusi dak ketok. Si East India Company apoisa lahai lin sika pho ahut si labangso apoisa abangke ilitum Karbi akhei atum along tame kelongdun. East India Company atum kasemar pon apoisa hini do, lata kalang lo ho, labangke prekchet, labang lale si, lapen labang le si. Si poisa East India Company apoisa lo la hini abangke. Si nanglitum aphan pini neli hormu barim mate hormu ban nangpaklang ke lapu-an henlo. Si nanglitum jongsi labangso video pen ajok lang mesen pulo tangte kadokave aphan tame choningri lahenlo. Like isi nangpi tha lapen kopine nanglitum hormu barim aputhak ako nanglitum kelang kangtung ason do pulo tangte comment pen neliphan nangpi tha. Neli nanglitum aphan akaprek ahormu barim sitame nangpaklang aphan chesik-ikpo. Tangte pini ahormu barim kepaklang angdeng pi lapu-an le itum aphan itum ington-ikok lonang. Pini avideo aphan la-an le ington lonang. Kardom.